esos mares enrabiados. Tú, capitán del crucero de mis pecados, olas de deseos golpean los costados de este corazón forjado de acero granallado, inundado de aguas grises y turbias. Lluvias brotan en los ojos de Ulises, creando tormentas. Tú mismo quisiste pescar en aguas revueltas, donde conociste un par de sirenas, atrapado en sus redes, perdido en la densa niebla que ciega. La mierda que vuelve en cada marea siempre flota, y aunque desaparezca volverá de otra forma. Barcos que no atracan dos veces naufragan en la costa, o embarcas para siempre a una brona próxima. Huiré como el capitán del Concordia, y aunque el mar me trague no pararé de tocar como la orquesta del Titanic. 20.000 leguas de viaje en la profundidad de los mares, donde soy cebo. Aprendí que donde manda patrón no manda marinero. Farero del faro, guía mi camino, no me dejes morir encallado en esta vida que llevo, que el destino me lleva a buen puerto. Se calmarán las aguas, amainarán los vientos y a malos tiempos. La única pinta que tengo, mentís, decís que el mar ya no está negro, y es lamentable como que lo del Prestige no haya culpables. Matasteis mis peces, manchasteis mis aves. Era cierto eso que dicen, que a los pequeñines se los comen peces más grandes. Suban en mi buque que van a enseñarme. Marineros de agua dulce, no podréis con el ángel, con amor en el mástil y rencor en el lastre. Gaviotas flotan en el aire y en mi cabeza no existe amarre para tanta tristeza, para tanta furia. Cuando los titanes de la naturaleza quieran que destruya Indonesia, Haití, Miyagi, la ira de los dioses en forma de tsunami provoca un ciclón de dudas. Recuerdos que se ahogan en el triángulo de las Bermudas. En este mar de dudas salgo a flote. En el camarote de mis obsesiones no existe brújula que le devuelva el norte a este hombre en su burbuja, borracho de lunas llenas. Al tun de la marea espera que en tierra su mujer aún le quiera. Pobre lobo de mar, su amada convertida en piedra. Ni el viento de un huracán la arrancará de Ribeira. Cada sombra negra en el horizonte es esperanza, pero su hombre se convirtió en fantasma. Todo esto es una gran metáfora para la gente que daña, que remueve los mares de tu cabeza. Piensa, el amor que naufraga jamás será buena pesca.